Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mlengi wa dziko lapansi ndi mlengalenga, mwini wake wa choona chonse ndi mphamvu, tipatseni choona chanu kuti tikhale anzeru, tipatseni mphamvu zanu kuti tikhale anyonga. Sitinakudziweni inu kumlengalenga, zizindikiro za kupusa kwathu zikukwera m'mwamba, ndiponso mavuto onse odzibweretsera ife tokha akutipangitsa ife kuti tidzikhulupirira tokha koposa. Sitinakukondeni inu patali ndi mobalalika, chiwonongeko cha chidani chathu chikufalikira, ndipo zoyipa zobwera kamba ka kunyada kwathu zikukungana pa mitu ya anthu osalapa. Tikufunitsitsa titathetsa zovuta zimenezi za dziko lonse. Tingatsatire bwanji njira yanu? Tiyankhuleni ife ndi mawu anu onse amoyo, mpaka mdima wathu utasanduka kuwala. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye, mudadalitsa dziko lanu ndipo mudakhululukira machimo a fuko lanu. Inu Chauta, mudakomera mtima dziko lanu, mudawakhazikanso pabwino a m'banja la Yakobe. Mudakhululukira machimo a anthu anu, mudafafaniza zolakwa zao zonse. Mudaleka ndithu ukali wanu woopsa, mudaletsa mkwiyo wanu woyaka moto. Mutibwezerenso mwakale, Inu Mulungu Mpulumutsi wathu, ndipo mutichotsere mkwiyo wanu. Kodi mudzakhalabe mukutikwiyira mpaka muyaya? Kodi mudzapitiriza kukwiya mpaka pa mibadwo yathu yonse? Kodi simudzatipatsanso moyo ife kuti anthu anu tikondwere mwa Inu? Tionetseni chikondi chanu chosasinthika, Inu Chauta, ndipo mutipulumutse. Ndimvere zimene Chauta adzalankhula, chifukwa adzalankhula za mtendere kwa anthu ake, kwa anthu ake oyera mtima, ngati sabweranso ku zopusa zao. Zoonadi, Mulungu ali wokonzekera kuti apulumutse amene amamuopa, kuti ulemerero wake ukhale m'dziko lathu. Chikondi chosasinthika ndi kukhulupirika zidzakumana, chilungamo ndi mtendere zidzagwirizana. Anthu ake adzakhala okhulupirika pansi pano, ndipo Mulungu wakumwamba adzawalungamitsa. Inde, Chauta adzapereka zabwino, ndipo dziko lathu lidzabereka zokolola zambiri. Mulungu ndi wolungama chikhalire, chilungamo chake chimaongolera zochita zake zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mudadalitsa dziko lanu ndipo mudakhululukira machimo a fuko lanu. Chilimbi 2. Usiku mzimu wanga umakulakalakani ndipo m'bandakucha ndimayembekeza kubwera kwanu Ambuye. Tsiku limenelo m'dziko la Yuda anthu adzayimba nyimbo iyi yakuti, Tili ndi mzinda wamphamvu, Mulungu amawutchinjiriza ndi zipupa ndi malinga. Tsekulani zipata za mzinda kuti mtundu wotsata malamulo ndi wokhulupirika ulowe. Inu Chauta, mumapatsa mtendere weniweni kwa amene ali ndi mtima wokhazikika, chifukwa chokhulupirira Inu. Inu anthu, mukhulupirire Chauta mpaka muyaya, chifukwa chakuti Chauta Mulungu ndiye Thanthwe losatha. Inu Chauta, ndinu wolungama, mumasalaza njira ya munthu womvera Inu. Inu Chauta, ife timatsata njira ya malamulo anu, ndipo timakhulupirira Inu. Mtima wathu umangolakalaka kukumbukira ndi kulemekeza dzina lanu. Mtima wanga wonse umalakalaka Inu usiku, mzimu wanga m'kati mwa ine umakufunafunani. Pamene muweruza dziko lapansi, anthu onse okhalamo amaphunzira chilungamo. Inu Chauta, mumatipatsa mtendere chifukwa choti zonse zimene timakonza timachitira ndinu. Mumatichitira ndinu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Usiku mzimu wanga umakulakalakani, ndipo m'bandakucha ndimayembekeza kubwera kwanu, Ambuye. Chilimbi 3. Ambuye, kuwala kwa nkhope yanu kutiwalire. Inu Mulungu, mutikomere mtima ndi kutidalitsa, mutiwunikire ndi chikondi chanu. Njira yanu idziwike pa dziko lonse lapansi, chipulumutso chanu chidziwike pakati pa mitundu yonse. Mitundu ya anthu ikutamandeni Inu Mulungu, mitundu yonse ya anthu ikutamandeni. Mitundu ya anthu isangalale ndi kuyimba ndi chimwemwe, chifukwa Inu mumaweruza anthu mwachilungamo ndi kuwatsogolera pa dziko lapansi. Mitundu yonse ya anthu ikutamandeni Inu Mulungu, mitundu yonse ya anthu ikuyamikeni. Nthaka yabereka zipatso zake, Mulungu, Mulungu wathu watidalitsa, inde Mulungu watidalitsa. Anthu onse a kumathero a dziko lapansi apembedze Iye. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, kuwala kwa nkhope yanu kutiwalire. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera m'buku la Yowere, Yowere 2 verse 12 mpaka 13. Chauta akunena kuti, Ngakhale tsopano bwererani kwa Ine ndi mtima wanu wonse, mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu, osati zovala zanu chabe. Bwererani kwa Chauta Mulungu wanu, poti Iye ngwokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga ndi wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ndi wokonzeka kukhululuka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ambuye adati, Petro, ndikuti kasanu n'kawiri kodi ndikuti kasanu n'kawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu n'kawiri kuchulukitsa ndi 70. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola, watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha ndi kupulumutsidwa ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi m'chilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali m'mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adati, Petro, kodi ndikuti kasanu n'kawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu n'kawiri kuchulukitsa ndi 70. Mapemphero. Matamando kwa Khristu amene wadzipereka yekha kwa ife monga mkate wochokera kumwamba. Tiyeni tipemphere kwa Iye ponena kuti, Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Ambuye, tidyetseni pa phwando la Ukaristiya ndi mphatso zonse za nsembe yanu ya Pasaka. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Tipatseni ife mtima wolungama kuti tilandire mawu anu, kuti tithe kubereka zipatso mwachifatse. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Tisandutseni kukhala anthu otakataka pogwira nanu limodzi ntchito yomanga dziko labwino koposa, kuti potero lithe kumva uthenga wa mtendere wa mpingo wanu. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Tikuwulula, Ambuye, kuti tinachimwa. Tisukeni ndi kutiyeretsa ndi mphatso yanu ya chipulumutso. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, mumatiyitanira ku utumiki wanu ndiponso mumapitiriza ntchito yanu ya chipulumutso pakati pathu. Chikondi chanu chisatisiye. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.